كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارزقنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. اللهم بارك لنا في شهر شعبان. اللهم بارك لنا في شهر شعبان ووفقنا فيه على الإخلاص والتوفيق وحسن الخاتمة. وبلغنا رمضان بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн 7-нчи март айда барыбыз да Аллагь учун негет этдик шу межитде тургъан чакъы заман суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин. Я Аллагь, мунда басгъан абатларыгъыз женнетлеге басгъан абатлар болсун. Гьар басгъан абатыгъыз минг-минг даража болсун, я Аллагь. Гюнагьланы чаягъан, хаталаны капарат этеген, къаркъарагъызда бар аврувланы, къайгъыланы, уьстюгюзде бар борчланы тайдырмагъа себеп болагъан мажлис болмагъа Аллагь насип этсин. Тынглагъанлагъа да, гелгенлеге де, къарагъанлагъа да. Амин. Сонг да бугюн Ильяс дадамны китабындан, оьзюню Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, оланы нурларын, баракатларын, оьлю Аллагьны дагъы да уллу валилерин бу мажлисибизге салсын, я Аллагь. Бу китапны тамам этмеге де бизге англап, тюз кюйде, бугъар гёре амал да этмеге Аллагь тавфикъ де берсин, я Аллагь. Бугюн, къардашларыбыз, дарсыбыз, иншааллагь, шу зикру мажлис, шу юрюлеген, болагъан сугьбатлар нечик уллу сыйлы затлар экен. Гьали адам оьзюню дюньяда бирев бир затын алса, шу борчу бар буса, бир уллу борчу бар буса, яда топурагъын алса, оьлме къабул шону алмакъ учун. Шону къойма болмай. Ким нечакъы къаршы турса да, шу гьукумат якъдан буса да, къайдан буса да, ёл табып, шу оьзюнюкюн оьзюгер алма къарай бусурман адам. Капир адам оьзюнюки тюгюл экенине, мунафикъ адам тюгюл экенине алмайды. Но бу зикру мажлис, бу бизинки. Бу сугьбатлар, бу бизинки. Муну биз шу дюньябыздагъы бары да биз сюеген затлардан эсе лап да кёп сюймеге, кёп къаст этмеге герекли зат, оьзюню юрютмеге, оьзюнден айрылмай турмагъа. Шо саялы муна Ильяс дадам, иншааллагь, эсгережек бугюн. Шу сугьбатгъа гелегенлер бир-бирин сюйме герек, бир-бирин тартма герек ва шулай зикру мажлислеге къаршы турагъанлар булан нечакъы бола буса, къаршы туруп къоймай буса, ябушма да герек деп эсгере. Неге тюгюл эсе, биз айтдыкъ, гьали дюньядан бир затны алса къоймай буса, бу ахыратгъа сени шончакъы да къазанч болдурагъан затдан магьрюм къоя буса, сен шо саялы ябушма да герексен дей. Шолай затны болдурмакъ учун. Шолай затлар болдурмакъ учун тюгюлмю да имам Шамил де, рагьимагьуллагь, шу дининден айрылмасын учун, динге къуват, динге гюч береген затлардан айрылмасын учун къазават этгени де. وكذلك, шо кюйде, ينبغي, тийишли бола, أن نحب المترددين إلينا, айланып, айланып бизин мажлислеге гелегенлени бек сюймеге тийишли дей. ونحارب من سعى في إبطال مجالس الذكر. Бизге дав этмеге герекбиз деп айта. Шу зикру мажлислени тайдырмагъа, бузма айланагъанлар булан деген. ونجادله, шону булан биз эришме де герекбиз. ونباحثه, шону булан багьс этме тарыкъбыз дей. къойдурмакъ учун, шону болдурмакъ учун. فإن ظهر الحق على يديه. Шо зикру мажлисни, шолай сугьбатланы юрютеген адамда гертилик бар буса, дей, أيدناه, биз шогъар дагъы да гюч берейик, кёмек этейик шону булан, قاتلنا معه, дей, шону булан дав этейик, шону булан бирче ябушма да ябушайыкъ, шогъар къаршы турагъанлагъа деген. Неге биз айтдыкъ, дей, шону зикру мажлислени юрютеген адамда гертилик бар буса деп. Кёбюсю булай сугьбатлар юрютюп, зикру мажлислени юрютегенлер, оьзлеге халкъ бакъгъан заманда юрегине уллулукъ гелип, гёземелликге къуллукъ этип, ва оьзюгер азына башгъа адам шолай бир дагъы зат этме айлангъан заманда оьзюню абуру тайып къаламы экен деп, ябушма башлап къоя. Гёземелликге гетип къала, дей. Неге гетегенин айта, неге шайтан сюймей бу уллу зувап къазанагъан зат, бу зикру мажлислер болгъанны сюймей. О саялы от салма къарай. Охугъанланы арасында, динчилени арасына, дин душманланы да бакъдырып булагъа багъып. О саялы, дей, сокъур кюйде биревню артындан да тюшме ярамай. Шо сен юрютеген, сен бек тутагъан, бек сюеген адамынг, шонда гертилик бармы деп къара. Шо саялы шо зикру мажлисни юрютеген, зикру мажлис сыйлы. Но зикру мажлисни яхшы затгъа къоллаймы о? Шо тапанча йимик яман затгъа къоллап бола, берегенде. Яхшы затгъа къоллап бола. Шо адамда гертилик бар буса, шо вакъти шогъар сиз кёмекчи болугъуз деген. فإن ذكر الله تعالى, Аллагьу Тааланы эсгермек лап да Аллагьгъа ювукъ болагъан ишлердендир. О саялы иблис, алайгьи лаънат, шо негетин алышдырмагъа юрютегенлени де ва гелегенлени де бек къаст эте деп айта, халкъны Аллагьдан арек этмек учун. Гьали бола бир-бир адамлар, гьали зикруланы уьюгюзде этигиз, межитлеге гелмегиз деп. Дагъы огъар гёре хабарны эсгере мунда. Бир керен Жунайд рагьимагьуллагь болгъан ишни эсгере. Агьмад бин Сурайж деген бир имам гиши болгъан. Алим гиши. Бу айтгъан бу зикру мажлисни юрютегенлеге: «Сиз шу жыйылып межитлерде этеген зикруларыгъыз, — деген, — бизин инжите, — деген. — Биз дарс охума сюебиз, сиз зикру этегенигиз инжите», — деген. Ибну Сурайж айтгъан огъар: «Къарайыкъ гьали, ким кимге къойма герек, — деген. — Къайсыбызда гертилик бар? Буларда зикру мажлислер къурагъанлардамы гертилик, яда сени охуйгъан, дарс охуйгъан муталимлеригиздеми гертилик, эдеп, Аллагьдан къоркъмакълыкъ, тарбия къайсыныки?» Гьа, терекни емиши чи. Сизин илмугъуз не емиш бере, къарайыкъ, биз этеген зикру мажлислер не емиш бере. Емиш бермейген терекни нечакъы арив терек буса да тайдырасан, ону маънасы ёкъ. Бир гёрсетме сюйген, бу Аллагьны эсгерегенлер де бошуна адамлар тюгюл экен. Тергеп къарайыкъ деген. Олар, о адам да айтгъан, Агьмад, имам Агьмад, бу дёрт мазгьабны имам Агьмад, бу башгъа бир Аллагьны валилеринден, алимлерден бириси. Нечик тергейик дагъы ону деген. Къала Ибну Сурайж айтгъан: «Кимни юрегинде Аллагь бар экенин гёрейик», — деген. «Нечик гёрюп болабыз?» — деген. «Яхшы», — деген. Бир ташны алып, ташны алып, атгъан шо ибадат этегенлери бар чы, зикру этегенлени алдындагъы, шулай атгъан ташны. Шо атгъан заманда шо зикру этип турагъанлар: «Аллагь, Аллагь!» — деп къычырып йиберген. Сонг айтгъан: «Гьали шу ташны алып шо муталимлагъа аталы», — деген. Муталимлагъа багъып атгъан заманда ташны, муталимлер: «Гьарам алай, гьарам сагъа шу затны этмеге, гюнагь затны этесен сен», — деген. «Гёрдюнгмю?» — деген. «Булар, — деген, — таш тюшген заманда оьзлеге бир къыйынлыкъ гелгенде, Аллагь деп къычырды, — деген. — О таш атгъан адамгъа, огъар къаршы турма къарамай, — дей. — Биринчи кёмекни Аллагьдан изледи, — дей. — Аллагь, Аллагь деп айтып», — деген. О заман Агьмат айтгъан: «Муна гьана, булар герти тарбияланагъан адамлар экен. Булагъа, шулай охуйгъан муталимлер, булагъа ёл ачма герек», — деген. О саялы шо биз башында айтгъанда йимик, зикру этегенлер де гёземеллик гёрюне буса, зикру этегенлер бир группа болуп, бир мафия болма айлана буса, о вакъти тергеп къарап, илму охуйгъанлар таза Аллагь учун охуй буса, оланы алгъа салыгъыз деген. Гьар заман гертилигине къаралма тюше гьар затда деген. Гёрюнюшюне, этилеген ишге къарамай деген. Бирдагъы керен шолай бир болгъан ажайып ишлерден деп эсгере. Къарагъыз бугъар. Агьмад ад-Дарир ал-мукъим фи маниятил Ханазир биш-Шаркъия. Гьасили, бир ерде турагъан Агьмад ад-Дарир деген гиши айта: «Мен, — дей, — шайх Умарны янында болдум», — дей. Шонда Мадинада, дей, бир алим гиши бар эди, оьзюню аты Молла Абдуллатиф деп. Шо бир шагьарда бир муфтиси деп санала эди о ерде. Шо адамны зикру мажлислер этмегиз, жыйылмагъыз межитлеге деп, шону болма къоймай эди. Муфти деген сонг старший чы. Болма къоймай эди. О зикру мажлислер Умар деген шайхны болагъан зикру мажлислер эди, уллу межитлер эди. О айта эди деп айта, о муфтиси о ерни: межитлер намаз къылма этилген аслу, жамаат намазлагъа. А о Умар деген шайхны янына 5000 адамгъа ювукъ бир адамлар геле эди, жыйыла эди. Бу шайх айтгъан бугъар, Умар шайх: «Биз, — деген, — зикруну ичибизден этсек, бизин къоямысан, — деген, — жыйылма межитге, жыйыларбыз, тек зикруларыбызны къычырып этмей, ичибизден этейик, къоямысан шолай?» — деген. «Тек саллай гери уруп къойма, — деген, — этеген затны», — деген. О айтгъан: «Урмайман, шу ичигизден этемисегиз, жыйылып этигиз», — деген. Аслу зикруларда къычырып этмек чи. Дурмуса да тозулгъунчагъа, тозулгъандан шо да къолай тюгюл. Замангъа гёре юрюмек. Яхшы деп, булар жыйылып, шайхы да жыйыла, зикруну ичигизден этигиз деп къоя. Къычырып этмей. Эгер сиз зикру эте туруп, ичигизде бир гьал гючлю болуп, ичигизден бир «Аллагь» деп айтагъан бир тавуш, масала, къыргъа чыгъарма сюйсегиз, шону да чыгъармай, болгъанчагъы къысылып, адам не къысылма сюйсе бола чы къысылып. Барагъанчагъа ярылып къычырма тарыкъ тюгюл. Нечакъы гелсе де тавушугъуз, ичигизде сакълама къарагъыз деген. Шо зикругъа гелген муридлер бары да бу даражагъа чыкъгъан. Шо гюн, дей, жыйылгъанда зикруну шо кюйде этди, дей. 500 адам зикрудан сонг авруду, дей. Шо гененип, юреги эркине зикру этип болмагъангъа, шо къысыла туруп, айтма сюе Аллагь, Аллагьны бир къычырып, шо гьал, баракат баягъы етишген, айтып болмайгъанлыгъына 500 адам авруду, дей. 14 адам йыгъылды деген. 14 адам жаны гетди дей шонда, дей, жаны чыгъып оьлдю. Шайх Агьмад айта: «Мен шолагъа къолумну салып къарагъан заманда, — дей, — шоланы бавурлары бир бишип яллагъандай йимик билдим», — дей. Жужунгъа салынгъан зат йимик, дей. О заман бу шайх бар эди чи, буланы шайхы Умар, шо ерни муфтиси Молла Абдуллатифге йибере. Муна гьана, шулай болду. Ичибизден этме айлангъан эдик, шулай болду деп. Гьали сен шу адамлар, сен айта эдинг чи, яни зикруну къычырып этегенлер, олагъа бираз шеклери болгъандыр, Аллагь учунлугъу ёкъ деп. Гьали шулар оьлегенде де гёземелликге оьлдюмю дагъы? Шону айт магъа деп айтды дей. Яхшы, бу зикру этегенде гьал гелегенлерине инанмай эдинг. Оьзлер нечик айта, орусча притворяться эте дей. Къумукъча нечик бола? Гёрюнюшге эте. Гьали бу оьлгенлер де гёрюнюшге оьлдюмю дагъы? Шону айт магъа дей. О алим гиши чи, англама герек чи. Шу Аллагьу Таалагъа ибадат этмеклигини гючюнден, шу ичинден къысылмакълыгъындан оьзлеге къыйын болуп, Шолай жан берди деп айта. Огъар, масала, бир пример бар, масала, Муса алайгьиссалату вассалам. Аллагь булан, Аллагьу Таала, «Мен сени гёрме сюемен», — деп тилегенде Муса алайгьиссалам. Аллагьу Таала, «Сен мени гёрюп болмажакъсан», — деген. «Тек тавгъа къара», — деген. «Тав еринде туруп болса, мени нурума, нурумну тавгъа бакъдырайым», — деген. «Сонг мени сен гёрерсен», — деген. Аллагьу Таала тавгъа оьзюню бир нурун бакъдыргъан заманда тав увалып, къум-къуват болуп къалды. Аллагьны нурун гёрген заман. О заман Муса алайгьиссалам да къарап болуп йыгъыла къалды. Гёресиз, инсан, биз инсан бу дюньяда болгъан сонг, биз Аллагь булан аралыкъ бек гючлю зат. Къабур азапда болагъан затны бирев гёре болгъан буса, къабурда оьлген адам къычырагъанны эшите болгъан буса, биз яшавлукъ этип болмас эди дюньяда бирев де, дей. Бары да инсанлар оьлме де оьлер эди деген. Гьатта шу жаназа бар чы, гётерип къабургъа алып барагъанда, шону къычырагъанын эшите буса, дей, адамлар, не гьалда, масала, жагьаннамгъа ёл тюз болмагъан адам бар чы, шону алып барагъанлар барысы да оьлер эди деген. Инсан бу дюньяда заип. Ахыратгъа байлавлу затлагъа Аллагьу Таала оьзю гюч берип, оьзю ихтияр берип, оьзю шону гётерип болагъан кюйде гьал салып къойгъан адам тюгюл эсе, Аллагь булан, бу Аллагьу Таала гёрсетген затны гётерип чыдап болмай. Шо гюн бары да халкъ билеген кюйде, халкъ арада да бары халкъ шагьат болду, дей, шонда болгъан ишлеге. Гьали зикруну гьакъындан, къардашлар. Сайиди Али ал-Мурсифи рагьимагьуллагьдан эшитдим, дей, айта туруп, дей, башгъа шайыхлар да айта туруп. Ким зикруну тили булан, юреги булан кёп зикру этсе деген, огъар бир гьал гелер деген. Бир татыв гелер, шо зикруну бир татыву булан этежек деген. Гьали бир ашны адам ашай, бирев леззети булан ашай. Авруйгъан адам бир оьлмесден къалмасгъа бир гючден ашай. Бир йимик экиси де ашай деген, бир йимик ашамай чы. Шо зикруда Аллагьу Тааланы кёп эсгере тургъан адамгъа бир зикруну татывун сала деп айта. Бир-бирде Аллагьу Тааланы оьзю гёрюп турагъандай йимик, яда Аллагь оьзюню гёре деген гьалгъа етише. Шо гьал гелмек булан адам гюнагьлар этмеге сюймей деп айта. Бирев кепи геле буса гюнагьны этмеге, бу гюнагьдан тартына деп айта бек. Амма бир башгъа адам гьайван кёрмеге чабагъандай йимик, напсына къуллукъ этип тургъан адам гюнагьгъа чаба дей. Аллагьны эсгермейген адам. Шо саялы деген зикрудан кёп мурат гюнагьлардан сакъ болмакъ учун дей. «Иттакъил магьарим такун аъбадан нас» деген. Зикруну емиши гюнагьлардан сакъланмакъ. Гюнагьлардан сакъ болмакъ лап да уллу ибадат деген. Гьарам затлардан сакъ бол, сен лап да бек ибадатчы болурсан деген. А лап да бек ибадатчы болсанг, бола экенсен гьарамлардан сакъланып. Гьарамдан сакъланып болмай экенсен, ибадатчы болмасанг. Мурид, зикру этеген адамны караматы деген Аллагь булан бирче болмакълыгъы деген. Бир керен бир мурид адам гелип шайхына айта: «Я шайх, – дей, – мен сен айтагъан затны юрютюп тураман, – деген, – бир йыл бола, – деген. – Тек болгъан бир де ажайып карамат болмагъан магъа», – деген. Бола чы бир ажайып иш, тамаша болмагъан. О заман айтгъан: «Дагъы уллу не карамат сюесен?» – деген. «Шо магъа къошулгъанлы бир йыл зикру этип туруп болдунг буса», – деген. Алда юрютмейген затларынгны гьали энни белсенип юрютюп болгъанынг лап да уллу карамат. Рава Шейхан ва Тирмизи ва Насаи, бу гьадислерден гелтирип айта далиллер. Аллагьу Таала айта дей: «Ана инда занни абди би». Аллагьу Таала айта: «Мен, – дей, – мени къулум мени гьакъымда нечик ойлаша буса, мен шо ойлашагъан кюйде табуларман», – дей. «Ва ана магьагьу», – дей. Мен мени къулум булан бирче болурман, إذا ذكرني, дей. Аллагь булан болма сюемисен, Аллагьны эсгер. Мени эсгерсе, дей, Аллагьу Таала айта, мен шону булан боламан. Дагъы уллу сыйлыкъ боламы? Аллагьны эсгергенде сен Аллагь булан болуп аламысан. فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي. Эгер шо мени эсгерсе янгыз ерде, мен, Аллагьу Таала, оьзюм янымда мен оьзюм эсгерермен, дей. Амма وإن ذكرني في ملأ, къара, муна гьали биз айтагъаныбыз. Эгер бир адам мени халкъ арада эсгерсе деген, жыйылгъан ерде бирче деген, ذكرته, мен де шо адамны оьзюню эсгерермен, дей. في ملأ خيرا منهم, дей. Оьзюню янында жыйылгъан адамлардан эсе яхшы адамланы янында, дей. Орда малайиклени янында, пайхаммарланы янында эсгере, шулай жыйылып бирче зикр этегенлени, Аллагьны эсгерегенлени. Къайда барагъан зат? Сени, мени, бизин Аллагьу Таала эсгерип къоймакъ орда. Аллагьу Таала, я Аллагь, шо герти эсгерегенлерден болмагъа оьзюню рагьмусу булан бизге насип этсин. Аллагьны янында эсгерме къоймайгъан себеп бола шолай затланы къоймайгъанлар. Сени бир бек сюеген уланынг бар, атанг, ананг бар. Сени барма къоймай туснакъгъа салып къойса, нечик юрегинг къыйнала? Аллагьдан аявлу бусурманынга не болуп бола? Аллагьны янында, Аллагь булан бирче болма къоймаса, ону булан да дав этмей, ону булан да ябушмай, ким булан ябушасан? Дагъы да гьадисде эсгере. Шо кюйде: لا يذكرني عبد في نفسه. Мени къулум мени эсгермес оьзюню, Аллагьу Таала айта, оьзюню оьз янында, إلا ذكرته في ملأ من ملائكتي. Мунда баян эте, мени малайиклерим янында эсгерермен ону деген. Малайиклерим янында эсгерермен, дей. Алда я, жамаат булан эсгерсем, эсгерермен малайиклени янында деген. Бу гьадисде айтды, янгыз эсгерсе де, малайиклени янында эсгерермен, дей. Амма дагъы да уллу даража берди бу гезик адамланы арасында эсгермекни. ولا يذكرني في ملأ إلا ذكرته في الرفيق الأعلى, деген. Амма халкъ арада эсгерген адам, мен ону лап да женнетде, лап оьр ерде де, даражаларда, не уллу даражагъа етишип боламыса, шонда эсгерермен, деген. Дагъы да Аллагьу Таала айта, бу гьадислеге къарайыкъ. Мен мени къулум булан бирче болурман, о мени эсгерсе, деген. وتحركت بي شفتاه. Мени эсгере туруп, ону эринлери тербенген чакъы заман. Эринни тербенмеклиги де, гёресен, аламатдыр Аллагьны эсгермеклигине. Бир дагъы гьадисде айта, бир гиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, إن شرائع الإسلام قد كثرت». Шариатда кёп затлар бар деген, гьей Аллагьны элчиси деген. Кёп болду деген, магъа деген. Магъа бир зат айт, мен шону бек тутуп, шону булан ибадат этме сюемен деген. Бар затны эсинде сакълап, гьар затны барына уьйренип болмай, масала. قال, Расулуллагь айтгъан: «لا يزال لسانك رطبا من ذكر الله». Тилинг бошуна къурумасын деди. Аллагьны эсгермеклик булан чий кюйде турсун деди. Бир терекге, отгъа, бир чечекге сув тёгюп турагъан йимик, тилинг Аллагьны эсгермекден ханта болмасын деди. Сиз, деди дагъы да гьадисде, Аллагьны эсгеригиз кёп, деди. «حتى يقولوا أنه مجنون», къарагъан адам, я бу дербишмикен деп айтагъан кюйде деген. Халкъ айтагъан затгъа сен кёп зугьан тутуп, къара гьали, шайых болуп айлана зугьан тутуп. Башгъа зугьан тутмаса этип болмаймы? Ону гёрсетмесе ярамаймы? Я ону кисасына салса, я да тайдырса, оьзю де унута, хантав бола. Адам къолунда не зат бар буса, барыгъыз да билесиз. Шогъар кёп къарай, шону къоллай. Телефону бар буса, телефонгъа къарап тура. Къуран тутгъан адам Къуранны тутуп башгъа затны ойнап болмай, шо Къуран охуй. Зугьан тутгъан адам зугьандан Аллагьны эсгере. Сагъа гёземеллик эте деп айтагъан адам деген, сен бил деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин айта. Сиз Аллагьны кёп эсгеригиз. «حتى يقول المنافقون». Мунафикълер, лицемерлер айтажакъ дей. Айтгъынчагъа сиз гёземеллик эте деп айтып деген. По себе сюжу ишлеп бола чы адамлар. шо оьзю гёземеллик этип турагъан адамлар айтажакъ деген, гёземеллик этесиз сизге деп. И олагъа Пайхаммар ат къойгъан, мунафикълер деген. Шолай этеген, зикру этеген адамгъа: «Я шо къара, неге зуван тутгъансан сен? Не гёрюнюш этесен?» — деп айтгъан адам мунафикъ деп Пайхаммар огъар ат къойгъан. Неге тюгюл эсе, бизин динибиз, билесен, бусурман адамгъа капир десенг, оьзюнг капир боласан дей. Я мунафикъ десенг, оьзюнг мунафикълигинг англата. Сен ону эрши гёрюп, оьзюнгню таза гёресен алайса. О саялы этеген затын адам гёземеллик болуп аламы экен деп къоймасын. Бир-бирде бир-бир адамлар бар, гьали гёземеллик эте деп айтар, ойлашар деп къоюп къояман. Къойма. О ойлаша буса, оьзюню яман нас юрегине гёре ойлаша. Сен этеген затынгны Аллагь учун эт. Этеген затынгны бирев айып этеми экен деп къойсанг, шо вакъти сен гёземелликге айландырдынг дей. Сен о къараймы, къарамаймы, ташгъа йимик, бир багъана йимик гьисап эт ону. Амма сен ону бир камера йимик, сен огъар агьамият бере бусанг, алайса сени юрегинг Аллагьда болмагъан экен, о гишиде болмай. Бирев де айтмай, сигарет тартагъан адамгъа къолун тутуп, гёземеллик этесен деп. Гюнагь эте буса да, авзун къысып токътай. Амма зуван тутгъан адамны гёрсенг, а, къара, шайых болуп айлана, тамашадан болуп айлана. Сен шолай бол, шолай бирев-биревню гёрмек булан, уллуланы зуван гёрюп, тута туруп гёрмек булан, яш да гелип зуван тутагъан бола. Уллуланы таякъ тутуп гёрмесе, башгъа 40 йыл болагъан адам: «Ба, таякъ тутаман, мени уллулар да тутмагъан», — деп. Таякъ тутмакъ да Пайхаммарны суннаты, 40 йылдан сонг. Ону этип гёрсетмесе, юрюлеми дагъы олай затлар? Шайтанны аскери олар. Шайтан сюе Аллагьны аз эсгергенни, сен де сюесен Аллагьны аскери, эсгергенлер аз болгъанны. أولئك حزب الشيطان. Аллагь сакъласын шолай ерден болмакъдан. Бирдагъы гьадис. ما من يوم وليلة. Гьеч бир гюн ёкъдур, гьеч гече ёкъдур Аллагьу Тааланы бир садагъа этеген гюню болуп тюгюл эсе деген. Нечик садагъа? Яни Аллагьу Тааланы бары да затлары бизге гьар гюн артып битмейген ниъматлар. Но бир бола чы бир сюрприз деп, подарок. Къантып, внезапно болуп алагъан зат. Эсинге гелмей ерде сагъа сёйлеп машин оьтдю деп къоя, бир бензин тёкгенинг заправкада, нечик арив. Аллагьу Тааланы да сен къыйынсыз сагъа бир затсыз Аллагьу Таала оьзю, Аллагьны янында оьзю, Аллагь яхшы биле чи гьар кимни ниетин, гьар кимни юрегин. Аллагь оьзю сююп, я шу адамны сени сыйламакъ учун бир садагъа йимик, бир адамгъа этеген бир савгъаты бола деген. يمن بها على من يشاء من عباده. Амма деген, шо савгъат не затдыр деген, билемисиз деген. وما من الله على عبده. Аллагьу Таала оьзюню къулуна дагъы уллу ниъмат бермес деген. بأفضل من أن يلهمه ذكره деген. Шо адам оьзю Аллагьны эсгермеге юрегине салмакъ йимик деген. Масала, кёп заман Къуран охумай тура эдинг, къолунга Къуран алмай эдинг. Я бир гюн эсинге гелип къалып, я Къуран охума башладынг, охудунг, охудунг. Зикру этмей эдинг, кёп заман зикрудан хантав тура эдинг. Гьали бир зикру этме башладынг: سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. 100 керен, 1000 керен салават салдынг, لا حول ولا قوة إلا. Башгъа гюнлерде гетип тура эди, гьайынг ёкъ эди, этмей эдинг зикруланы. А бугюн шагьаргъа барагъанда сав ёл бай салават салып турдунг. Башгъа языкъда Инстаграмда гьар затгъа къарай туруп йибере эдинг тюгюлмю, интернетге гирип. Бугюн шу сагъа бир айрыча гьал гелди. Шо гюн бил, сагъа Аллагьу Таала уллу савгъат этген. Сени Аллагьу Таала айрыча эсгерген. Аллагьу Таала сени эсгермесе, сен Аллагьны эсгерип болмайсан. Шо гюнге сен Аллагьгъа шюкюр эт. Я Аллагьым, магъа булай бугюн насип этген йимик, Аллагьым, дагъы да кёп гюнлер шулай магъа насип эт деп, шо вакътисинде тиле. Сен ойлашып къойма, мен бугюн эсиме гелип этип къойдум деп. Валлагьи, этмесенг эсинге гелип, Аллагьу Таала шону юрегинге салмас. Бир дагъы гиши гелип айтгъан. Къарагъыз, къардашлар. Я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, أي المجاهدين أفضل وأعظم أجرا؟ Давгъа барагъанланы деген, лап да кёп зувап къазанагъаны кимдир деген. Гьали давгъа бармакъ бара, дюр чю. А бирев давгъа баргъанда да ораза тута. Давгъа баргъанда да ибадат эте, давда да Аллагьны эсгере, юхуну тас эте. Оланы арасында да алайса негети бек оьлюп гелме сюе, къайтма сюймей. Къазаватгъа барагъанлар да, олар да бары да бир тенг тюгюл. Жамаатгъа намазгъа гелегенлер де, олар да бары да бир йимик гелмей. Ораза тутагъанлар да, олар да бир йимик бары да ораза тутмай. Бирини оразасы алтын бюртюк йимик таза, бирисиники аталангъан, булгъангъан, хаталар булан, гюнагьлар булан, онуки де бир патар-патар да гете оразасы. О саялы гёресен, гьар затда, гьажи къыламыса да, бары халкъны гьажиси бир йимик тюгюл. О саялы сорай: «Къазаватчыланы лап да сыйлысы къайсыдыр, я Расулаллагь?» — деген. قال: أكثرهم لله تبارك وتعالى ذكرا. Аллагьу Тааланы лап кёп эсгерегени деген. Къазаватда буса да, давда буса да. Шо кюйде ораза тутагъанланы лап сыйлысы къайсы дегенде, Аллагьны кёп эсгерегени деген. О заман Абубакар айтгъан деп айта Умар асгьабагъа: «يا أبا حفص, гьей Гьафсны атасы, ذهب الذاكرون بكل خير. Аллагьны эсгерегенлер бар яхшылыкъны алып къойду чу», — деген. فقال, о заман айтгъан Расулуллагь, эшитип туруп муну, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أجل», — деген, «герти», — деген. Аллагьны эсгерегенлер шунчакъы да уллу зувап къазана деген. Сонг дагъы да, иншааллагь, бу бар байлавлу гьадислени, аятланы дагъы да охурбуз, иншааллагь. Гьали биз англадыкъ чы, къазаватда да лап сыйлы зикру буса, оьзюню адам къанын тёкме барагъан, малындан да, агьлюлеринден де айрылып. Бизге, алгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бугюн шулай эркинлик берген. Давда тюгюлбюз, рагьатлыкъ, онгайлыкъ да берген. Шу зикрулардан айрылмай, ханта болмай, шу зикруланы герти кюйде татывун алып, лап Аллагь сюеген, Аллагьгъа ювукълардан болмагъа, бизге де ва бизин ювукълагъа да, бусурман умматгъа да Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Дин исламны оьр этсин, я Аллагь. Дин душманланы ер этсин, я Аллагь. Бу эки гьукуматны арасында болуп турагъан давну Аллагьу Таала яхшы кюйде, маслагьатлы кюйде Аллагь сёндюрсюн, я Аллагь. Онда гетгенлени билип-билмей, оьзю сююп болсун, яда хата болуп, ошибка болуп, яда гючден болуп баргъанлар бар буса да, я Аллагь, олагъа Аллагьу Таала эсен-аман къайтмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Нечик де гечинме, дюньядан гетме себеп болгъанлагъа да Аллагьу Тааланы рагьмусу болсун, я Аллагь. Дюньяда жыйылып болмаса да, оланы ата-аналары, ювукълары женнетлерде жыйылма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Амин, амин, амин. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Бугюн сыйлы къонагъыбыз да бар. Оьзюм билме де билмей эдим о къонакъ болагъанны. Атабыз, оьзюню Аллагьу Таала гюнагьларындан даражаларын гечсин, я Аллагь, гюнагьларын гечсин, я Аллагь. Сугьбатыбызгъа ортакъчылыкъ этген. Иншааллагь, Аллагь буюрса, бугъар рази болса, бираз назмулар айтдырарбыз яда зикруну къошдурарбыз, иншааллагь. Айтды чы мунда, Аллагьу Тааланы гьар гюн бир айрыча савгъаты бола деди, садагъасы. Бугюн бизге, иншааллагь, биринчи гезик савгъатындан санайбыз бугюн ортакъчылыкъ этмекни. Иншааллагь рагьман.